Loite na bonun sun pha thu khat hin seng na komanin nang ho ngai dan hin sevin lang thu dang thil danga ikibo tamuwa ikinil chop de du sang wa hina ken ka de sa kha chu igam sunguwa ichen naw igam muna hina number 4 khamna thei zu ho si hi mat kona thali thei ham ai lawai le khusunga hi chen sa da thei ham na a in le lo hi halwam pi ding ham hi chi hi zo hi ki ho to ami pi in panla khoma su mang ding hi chi zo hi igelongai hi azi chu igam sungowa mi no mi pa golhang chapang ahong khang do zo se khamna thei bol ngen hitana ke ka vo zanga na nan chu ka vetle azi chu a kham thei bol khun ata sau azo phat wa hi am ho ki control zo lo hita chu lungsi da dano chuna kham thei bol ho khu mo oi mo a mo su min sit le ding hilo number 1 azu ho khu in su utang phat le itabangin du cha janglo ne thei da hi ve taw thil dang zo si sanga ken sepei hon number 4 zo a ki ve ho an mat phat la khun ka khot ka bi a pathin ka thang wa cho am ho zia mi tam ta hin khu si na hi chi inam sungu wa hi ikisu di to ka wa hi he thei lo de he ti chu kan sei he